Kita nonton aja udah, kita tontonin aja tingkah laku mereka, tontonin aja, diliatin aja udah, diliatin, didoain semoga dapat hidayah. Iya, betul. Iya, terserah. Iya, Lupi, iyalah. Kalau orang ngerti dangdut, pasti akan tetap mempertahankan Robby. Bisa jadi Irha. Semangat buat April ya. Pokoknya apapun yang terjadi, April tetap kasih yang terbaik aja. Kasih yang terbaik. Betul, Queen. Ya. Iya, An. Betul. Betul, Linda. Betul sekali. Amin, Zaza, amin. Ya, cari semuanya, Queen. Cari rating juga, cari yang dimau juga. Tapi kan belum tentu menurut dia bagus gini, kan kita nggak tahu nanti kenyataannya kayak gimana. Apakah sesuai dengan prediksi mereka yang mereka menangkan itu? Belum tentu. Semua kan kekuatannya di penonton. Dika, Abu Jahal saja. Bungkus Sultan Pewaris, amin. Namanya sesuai dengan Abu Jahal. Tapi Abu Jahal di sini dia lagi kecewa ya. Aku juga sama sih, sedih juga sih. Iya, Alesha, doain aja ya. Terus support Robby ya. Ramein akunnya guys. Ya, trendingin terus. Robby dibantu ya. Dibantu ya. Robby, April, ditrendingin terus aja. Valen, ditrendingin terus aja. Admira Show, ditrendingin terus, dibantu ya. Kalau kalian membantu orang yang sedang terzalimi, kalian dapat pahala lah. Bener. Tasya bagus. Amin, Vera. Guys, 6 menit lagi aku udahan ya. Soalnya aku mau pergi dulu, ada acara. Ese. Iya, Lupi. Abu Jahal bisa aja. Emang ada ngorok berdinamika, ada. Yang ada orang ngedengar ngorok kesel kali. Abu Jahal bisa aja nih, hiburan banget si Abu Jahal ini. Ada gitu ngorok berdinamika. Loli. Betul. Yang berkualitas akan kalah dengan backingan juri. Mau sekeren apapun ya peserta, kalau nggak di backingin juri itu bakal dibuang.
Tapi selemah apapun peserta, kalau udah di backingin sama juri, udah jadi jagoan juri, itu bakal menang. Kak Kris, iya. Kak Kris, saya kira bagus Marisa. Makin cakep kan, saya kira kan. Yeni Zen, ya begitulah. Iya, betul Zaza. Benar. Iya. Ya kita doakan semoga Shakira kembali fokus ya. Enggak, sebenarnya gini juga sih. Serba salah, liriknya tuh banyak diimprove. Ya. Lagu tuh nggak utuh. Jadi bingung kita juga. Gitu, apa ketinggalan, apakah gimana gitu kan. Jadi akhirnya saru gitu loh, ngerti gak saru? Karena bagan aslinya itu, bagan asli liriknya itu banyak dirombak, dibedah, dibedah gitu. Harusnya kalau mau gini, peserta misalkan nih lagu nih judulnya Sakit Jatuh di Sini, ya bedahannya itu dikasih lihat gitu, nih bedahannya ya, nih kerangka bedahan yang terbarunya nih gitu. Kamu kenal Wandi mana ya? Adiknya Putra mana ya? Ya udahlah, udah suka-suka mereka aja lah. Iya Lupi, betul. Oh iya betul Tete Ayah itu istrinya tuh adik angkat saya, si Chris Damai. Wandi itu suaminya. Oke, 1 menit lagi buka pintu. Teman-teman, aku pamit dulu ya.